Tutong, han pat meulindong bak kayée hana. Hana pat meulindong. Meunyoe na amai nyang keu keupayong, duek siat. Bék meuseunang-seunang lam donya untuk susah-susah di akhirat. Tapi bersusah-susahlah lam donya untuk meuseunang-seunang di akhirat. Karena nyoe udeb al-hayatul faniyah, sedangkan udeb idéh nan jih al-hayatul baqiyah. Nyan dua macam lah. Udeb lam donya nan jih al-hayatul faniyah, singoh di akhirat nan jih al-hayatul baqiyah. Udeb sabe-sabe, sabe-sabe udeb. Hana maté-maté lé. Man udeb sabe-sabe, peue teuma tapuwoe keudeh bak udeb sabe-sabe. Innahu may ya'ti rabbahu mujriman, fa inna lahu jahannam. Sesungguhnya soe nyang woe bak Allah dipuwoe desya, fa inna lahu jahannam, maka sesungguhnya manusia itu menjadi penghuni jahannam. Pakiban kondisi dalam jahannam, la yamutu fiha wa la yahya. Han udeb, han maté lam jahannam, wa la yahya. Udeb pih kon, han udeb. Maté han, mat udeb kon. Pakon meunyoe teuh lé gob han maté lam jahannam, padahai tanyoe ka geutot, pakon han maté? Akhirat kon teumpat maté. Teumpat maté lam donya. Maté di akhirat hana maté lé. Pakon han maté di akhirat? Jawaban nyang pertama, karena maté nyan di donya, kon di akhirat. Nyang kedua, pakon walaupun geutot han maté-maté lé, maté nyan makhluk. Ha, deungoe lagée tabeuet. Maté nyan, peue nan sambong lé? Luk ai neukheun lé ngon luk. Meuluk ai neukheun. Puasa malam-malam. Maté nyan makhluk. Maté nyan makhluk. Uroe dudoe di akhirat, maté nyan geusie lé Allah. Geusie. Geukoh takue. Karena jih makhluk. Watée lheueh geukoh takue maté, maka matélah maté. Nyan neupahami, meunyoe laloe han teumé, hana cok-cok muphom. Uroe dudoe di akhirat, maté nyoe geukoh takue, geusie. Karena maté ka geusie, maka matélah maté. Karena maté ka maté, maka tidak ada lagi kematian karena yang mematikan sudah mati. Nah. Hana lé, hana lé maté. Geusie uroe dudoe maté nyan antara syeuruga dan neuraka. Maka udeb sabe nyang lam neuraka. Lam neuraka nyan meunyoe kafé, khalidina fiha abada. Kekallah mereka di dalamnya selama-lamanya. Sabe-sabe kekal dalam neuraka. Ureuëng mukmin na kekal lam neuraka. Sijaweueb sigoe. Nyang ureuëng na jak beuet sabe. Ureuëng mukmin na kekal lam neuraka. Hana. Ureuëng mukmin na tamong neuraka. Tamong. Meusiat jak piôh lé keunan. Ureuëng mukmin tamong lam neuraka, ureuëng mukmin nyang berdosa. Nyang bék neupuwoe ba bunoe lé geulok habéh neudeungoe. Teungoh ka kabuah gob. Toh mukmin tamong lam neuraka, mukmin nyang berdosa. Óh na geutot, óh habéh desya. Ha, meunan. Maka meunyoe meunan mukmin hana kekal lam neuraka. Dudoe habéh geutot geupeutamong lam syeuruga. Óh lheueh geupeutamong lam syeuruga, hana lé geupeuteubiet, teutap lam syeuruga. Atawa ureuëng mukmin nyang muttaqin, hana geutot, langsong tamong lam syeuruga. Óh lheueh tamong lam syeuruga, hana peuteubiet-peuteubiet untuk tamong lam neuraka. Nyang meunan beda jih. Cit tanyoe jaroe nyang galak tamong neuraka. Nyan na keunoe. Meusidroe ureuëng meunyoe tatanyong na galak tamong neuraka, lôn ka lôn tanyong teumasok bak ureuëng hana seumayang. Tapi bék tanyong-tanyong soe nyang na urusan droe urusan lôn. Bak ureuëng nyang han tem seumayang lôn tanyong. Bang, dong lé. Kiban Teungku Istri, aja kupiak. Lheueh jép kupi, jok rukok-rukok, pajoh kueh-kueh jok. Meunyoe deuk pajoh mi-mi. Teungoh geupajoh mi, kira-kira ka habéh siteungoh barô lôn tanyong. Nyan awai tatanyong takot han pajoh mi lé. Nyan ka leubeh siteungoh, adak han pajoh lé ka troe. Na peue keuneuk tanyong? Peue nan Teungku Isri? Na galak tamong neuraka? Nyang kon droeneuh. Meubak ureueng pungo nyan nyang hana galak, ai peue lom droe ku hana pungo? Nyang jeuet teukhém lom. Pakri lôn tanyong? Hai ka meunan, kalon droe hana tanyong-tanyong, malum tanyong bak droeneuh. Meunoe droe, peureulèe na beungèh neuh. Bukon beungèh Teungku. Neutanyong pih neuhôi meuklèh dua teuh. Keu soe tamalèe? Bèrèh. Pakri lôn neutanyong? Meunoe isyarat meutuah. Bawai lôn lakèe meu'ah. Lôn kalon. Hana tho lôn kalon neuseumayang. Han tho lôn kalon, nyoe bèk beungèh. Han beungèh. Memang lôn cit gohlom seumayang, Teungku Isri. Man pajan neuseumayang? Nyang keu meunoe ulèe ku hana paih sagai. Cut bang meutuah, neuseumayang mangat paih ulèe. Neuanggab aju kareuna tuha droe lôn adoe. Bèk neuanggab gurèe sering, kareuna hana malém lôn. Tapi lôn peuingat, kareuna ilôn berdasarkan ayat Quran, "Watawasau bil haqq, watawasau bis sabr." Ureueng mukmin saling menasihati, bukan mengejek, tapi mengajak. Nyan dua lôn teuka han malèe. Maka jih bèk kheun-kheun keu gob lam kawan ramè, teunyok meunan taseubut nan. Walaupun aneuk-aneuk, meuseu aneuk droe hana seumayang, neujak lam keudè kupi, neuduek meugreb-greb. Lôn seumayang droe, neujak teukeuna. Nyoe pat ka duek kaméng, hana ka seumayang. Lôn tanyong bak droe, nyoe naseuhat nyan? Nyan nyoe naseuhat. Kon, geupeugah lé Imam Syafi'i, kalau ada orang yang menasehatimu di depan khalayak ramai, meunyoe na ureueng nyang bri naseuhat keu gata lam kawan ramè, maka nyan kon naseuhat. Nyang geupeugah lé Imam Syafi'i. Peue cit? Itu adalah penghinaan. Nah, beuhati-hati. Pakat gob seumayang. Beunyoe pakat, bèk vonis, bèk tapojok. Kah kau beunan, kah ubé keupeue na teupeue seumayang, ah. Nyang keudua. Nyan meunyoe jiulok-ulok jijaweueb, "Man keupeue, pajan jih, pane jih seumayang keupeue?" Mengajak, bukan mengejek. Meunan ibu juga. Walaupun keu aneuk, walaupun keu aneuk. Manök droe teuh na teumpat hôi u rumoh. Mak lakoe droe keu Teungku Yusri, meunyoe lôn lakoe gob jeuet ka ipoh neuh. Dak lakoe droe pih han jeuet. Oi lôn peurumoh droe ku han jeuet cit. Pajih bak teumpat nyang han malèe ureueng nyan teudeungoe. Han malèe. Sidroe ureueng inong, eunteuk tabi naseuhat keu ureueng inong nyang tahôi lam kama keudeh, meuaneuk hana jideungoe, dak tatampa sang hai lawan teuh. Tapi meunyoe lam kawan ramè, ureueng-ureueng darah diék darah. Biasa tapike ureueng nyan darah rendah. Nyoe ka tinggi ku, baik peugah. Ka ék darah. Pajan saat nyoe baik ék. Bèk salah cara. Ka, ureueng syiek meutuah nyang berbahagia. Ha, makiban cara Teungku solusi. Meunyoe tawoe keudeh, tapuwoe dosa, maka teumpat dalam jahanam. Tapi sebaliknya, ibu, makanya beliau ibadat membuka pintu taubat selebar-lebarnya. Nah, man ék teurimong taubat, neupeugah lé Nabi, "Man taba," sibarang soe tem taubat, "qabla an tatli'a syamsa min maghribiha," sigohlom mata uroe teubiet rot ilop. Ulang sigoe teuk, sibarang kasoe taubat, yoh gohlom jiteubiet mata uroe rot ilop. Biasa jiteubiet mata uroe rot teubiet, rot timu. Yoh gohlom jiteubiet mata uroe rot ilop min maghribiha, daripada maghrib. Maka geupeugah lé Nabi, "Taballah alaih," maka taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Taubat, segera taubat. Meunyoe meunan hana jeuet mayeue-mayeue masalah taubat. Seumayang. Sidroe linto barô ka meurumoh tangga, ka geupajoh raseuki droe hana lé pajoh bu mak tuan. Lôn ulang. Sidroe linto barô balek rumoh tangga, ka geuduek meukleh, ka geupajoh bu droe. Nyan ureueng inong gobnyan tanggong jaweueb gobnyan masalah ibadat. Meunyoe aneuk mantong neubri lé droeneuh bu, ka neupeukawen, nyan yah mantong urosan ngon seumayang aneuk. Bèk neupike ka lheueh neusok, ka lheueh peukawen, ka lheueh. Gohlom lheueh. Jaga beuitem seumayang. Suboh-suboh pugoe. Ya. Man soe pugoe, ureuëng pugoe pih tan seumayang. Sigoe-goe watée tapuwoe makanan u rumoh, takheun. Takheun. Meusé na aneuk hana seumayang, meuntée pih hana seumayang. Ha, sigoe-goe droeneuh di rumoh beujeuet keu peundakwah jih. Ban neupuwoe breueh, neupuwoe eungkot, neupuwoe kueh, neudok lam ruang tamu neubi datang. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nyan meukayo kai duek, duek. Yah ka jeuet keu balét, yah ka jeuet keu balét. Duek, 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 duek. Yah ka jeuet keu ureuëng pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang lôn tuan hormati keluarga-keluarga nyang lôn mandum seupôt nyoe. Lôn pidato keu gata biôh. Lôn ka lôn mita raseuki neuk, breueh na geubri lé Allah na limong aré, artinya na raseuki, eungkot na lôn bloe 100 ribée, beusép meulhée uroe pajoh, kemudian kueh na lôn bloe 50 ribée sapeue, lhée péng jajan keu aneuk nyang jak beuet ngon sateuk na péng pat, keu aneuk jak sikula singoh muoh pat kana péng. Nyang peureulée lôn peugah bak gata nyoe aneuk, alangkah bahagianya hati ulôn tuan nyoe, keu lé yah, lé sidroe yah. Nyoe nyang ka na aneuk deungoe ju beujeuet pidato dewan tu. Alangkah bahagianya hati yah tanyoe aneuk meutuah, bila raseuki nyang lôn puwoe rumoh nyoe dipajoh lé aneuk lôn nyang tem ibadat, dipajoh lé keuluwarga lôn nyang na seumayang, nyan beurayeuk volume ka na meulintée lam kama. Meulintée teukeujot-keujot na. Ikheun lé aneuk tanyoe lé inong jih, "Na deungoe pidato Abu?" Abu kah le that haba, droe na cam lakée idin dari rumoh nyoe. Ubé-ubé lagée nyan tanyong meunan. Beuneujaweueb ma geutuléh lé malaikat. Meuseu na aneuk hana seumayang, na seunang droeneuh? Na seunang droeneuh? Ladôm meuteuha haba, that seunang. Na seunang aneuk hana seumayang? Hana. Meulintée. Le that péng. Gantong i moto na, dumpeue na, keudè na, dumpeue-dumpeue na, seumayang nyang hana. Na seunang na? Meurayeuk neukheun. Ha, ha, maknanya péng uroe raya kali nyoe hai bi. Meunyoe meunan aneuk han tem seumayang, peue aneuk ureuëng deungoe, peue aneuk ureuëng peugah. Soe gét tapeulara manok? Gét tapeulara manok. Ijih hana jak lakée Kentucky manok. Bu tinggai tajok jeuet cit. Hai kheun lé manok, ilôn ayo pajoh bu tinggai. Nyoe muntah neudohong pajoh. Peue cit lôn mi kocok lôn. Ipajoh lé manok jeuet hana gét, ibalah gét. Nyan bukan? Ipajoh ata tanyoe pajoh, ata tanyoe beukah tanyoe pajoh. Tapi teuibalah lagak that, singoh beungoh itoh boh manok. Mulus putéh warna boh manok. Hantom itoh hitam walaupun manok hitam. Glé. Ipajoh makanan lé aneuk tanyoe seumayang tan. Itoh. Boh manok nyoe jeuet tapoding man saboh rumoh sehat. Yah, yah sehat lom. Tanyoe poding yah peuet-peuet boh sigoe. Sigoe poding. Itoh ék aneuk, peue na poding ék jih. Nyan teupeugah meunan jih barang apoe aneuk, peue aneuk ureuëng pidato, peue aneuk ureuëng deungoe saban. Meunyo tem seumayang hana jipeubuet. Singoh tanggong jaweueb ubé glé, ubé raya tanggong jaweueb yah nyang hana seumayang aneuk. Peue tapeugah haba panyang-panyang that, cét langét-langét, ujuk-ujuk that, nyoe nyang peunteng that. Akhlak ngon Allah, adab ngon Allah, keubajikan buleue that keureuja. Geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, akhbirni anil birri wal ismi." "Ya Rasulullah, neupitéh bak lôn, neupeurunoe lôn, apa itu keubajikan?" Geujaweueb lé Nabi, "Al birru husnul khuluq." Keubajikan itu adalah kebagusan budi pekerti akhlak gata, terutama akhlak gata deungon Allah Subhanahu wa Taala. Kiban akhlak ngon Allah Subhanahu wa Taala? Ureuëng nyang ka gét akhlak ngon Allah, ka gét adab, malée peubuet maksiet, malée tinggai seumayang, malée ceumeucue, malée meuzina, malée cok teugop, malée buka aurat, nyan ureuëng na adab ngon Allah. Tapi meunyoe ureuëng hana adab, ulo-ulo-ulo, u luwa rumoh ijak, ibuka aurat. Lawét nyoe, ka meuli na lom bak tanyoe beureusaha lôn geulasiat, ipidie. Ka meuli na lom, aneuk agam sot-sot luwa puntông, ka lewat u kota. Ka na, na lôn kalon. Meunyoe hana lôn kalon, desya lôn peugah. Na luwa óh noe luwa. Ngon pha bereh. Pha luwa keumah, luwa óh noe. Di taduek peuhi. Habéh desya gob tu. Ong bulia pha lagèe bulia beuromot. Aneuk miet kalon nyang ulok-ulok meunurot lôn. Kai jameun kai teupeue. Peue ureueng tanyoe, peue kon, nyang penting daerah tanyoe takalon. Nyan bèk ulang. Peurunoe bak aneuk, walaupun jih ka le péng, walaupun jih ka hebat, ka na péng jih uroe nyoe. Nyang meunan, teubiet luwa rumoh geuleuek puntông. Hoi. Peugah, aneuk meutuwah nyan adab ngon Allah hana gata. Ngon Allah Taala penting. Nyoe mandum nyang muda-muda deungoe beugöt dong meutuwah. Bèk sôk luweue puntông. Óh ka geubi luweue panyang lé Allah, artinya ka na péng dan luweue panyang, bèk tatulak nikmat rahmat Allah Subhanahu wa Taala, tacok talawan ngon maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ha, mamandum cuba taat kepada Allah. Cuba watèe sakét baru teuingat. Ka meunyeusal watèe sakét. Ming-ing. Nyang tuha gohlom maté, nyang muda ka meuninggai. Kon kayém meunan. Ya kan? Sakét, yah tuan. Nyang meuninggai meulintèe. Watèe peugah pengumuman meunasah, dah pike yah tuan lewat. 15 thon ka sakét, ka meu'èh-èh lagi ka éh. Éh-éh sinan. Baik, peugah pengumuman muphom man, bismillahirrahmanirrahim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, ureueng gampông dikheun. Apa ka lewat ka luput nyoe? Mamandum pike keu yah tuan. Awak teupeue sigoe ka meulintèe. Bunoe seupôt ban muntah luwa goe, jih jadèh meuninggai. Yah tuan 15 thon ka sakét, mantong umu. Ya, malaikat padahai watèe geutamong lam rumoh nyan, yah tuan ilèe kalon, na kalon, tapi hana urusan, hana geucok. Hana lam pikeran malaikat. Nyoe brat nyoe ngon that jih meujahat. Daripada payah tabalek-balek lom, peutacok sigoe ju keudeh. Malaikat hana meunan keureuja keu lagèe tanyoe. Talakèe boh mulieng gob, teuka tateubiet. Talakèe boh limeng, boh mulieng tateubiet cok. Tanyoe ureueng gigeh-gigeh meunan nah. Tajak u blang, tajak pot, tapeulih droe teuka. Tajak pot, tapeulih droe, ha peunoh umpang, tateujeuet peunoh mata gob. Nyan keujadian luwa nanggroe mandum. Nah, keu bak tanyoe, bak tanyoe geuh-geuh mandum bileupok. Ha, meunan. Ha. Jadi, peue bunoe, keubajikan? Akhlak beugöt, terutama ngon Allah. Ureueng hana seumayang hana gèt akhlak. Meunyo gèt akhlak tamong syeuruga, insya Allah syeuruga beugöt ureueng gèt akai. Maka Abu Lahab beurôh-rôh han teumé lam neuraka, hana ini. Man seumayang hana payah beugöt akai mantong, beugöt akai mantong teupeue. Man seumayang, kami hana seumayang, berarti hana gèt akai, ka nyan ukuran jih. Mi seumayang hana, kiban cara tapeugah ureueng gèt akai. Ilôn nyan brat that sabe lôn titik beratkan seumayang, seumayang, seumayang. Peue sabab? Itu kan taikot haba Nabi. Nabi watèe menjelang wafat nyan sebagai pengingat. Apa teuka lé Nabi? Ummati, ka mè-mè haba Nabi. Ummati, usikum bis salah. Nyoe peugah peringatan Maulid, takeunang Nabi, udép Nabi, perjuangan Nabi, nasihat Nabi. Nyoe deungoe, geukheun lé Nabi menjelang wafat, "Ummati, usikum bis salah, hai umat lôn, lôn wasiet keupada gata taseumayang meutuwah." Nyoe wasiet keu aneuk seumayang, wasiet keu peurumoh seumayang. Watèe tanyoe ka toe-toe ngon adak ateueh, iduek iniring aneuk meulintèe ureueng inong. Ho ka ma, nyoe pat lôn Abu, bèk maté droeneuh. Hai, masalah maté kon bak lôn, bak Allah, geuseuôt. Tadeungoe lôn peugah, taseumayang beuh watèe hana lé lôn. Gèt Abu, taseumayang bèk lagèe lôn. Nah, lagèe hana seumayang, seumayang. Tapi gèt akai, geuteupeue peugah lôn hana seumayang. Jadi Nabi geumoe nyang keu nyan. Keu geutanyoe geumoe, keu cukôp gèt akai Nabi kan? Nabi geumoe keu geutanyoe. Geutanyoe han tamoe keu geutanyoe. Nabi seudeh keu geutanyoe, tanyoe han seudeh keu geutanyoe. Geutanyoe geutanyoe, kiban geutanyoe, soe geutanyoe, nyang keu nyan geutanyoe. Tapi Nabi weueh geutanyoe, "Ummati, as-salah, umat lôn, umat lôn, taseumbahyang meudum mantong lôn di dalam donya nyoe, geunab-nab uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Meunyoe tan lé lôn singoh lam donya nyoe, kadang tiep uroe umat lôn nyoe dipeubuet desya. Khawatir Nabi watée udeb. Nyoe hana lé lôn singoh peubuet desya dum. Trok lagée Nabi peugah. Trok mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia. Nyang kheun desya, "Al-ismu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alaihin nas." Yang dikatakan dosa adalah sesuatu yang membuat jiwa manusia gelisah. Gelisah, meunyoe tayue desya hana aman udeb. Contoh lôn peugah. Meuseu tajak u blang, tajak pot capli droe teuh. Watée tapot capli, na beuban, na susah? Na susah? Hana. Ma meunyoe ru taculok jaroe lam umong kok. Susah kan? Watée tapot ata droe meunoe, aman mantong. Ata droe teuh. Keubeutulan watée panen capli tanyoe, yum capli 8.000. Ata gob deungon putéh. Watée panen ata gob 68.000. Ata tanyoe ka tinggai pingkong. Tajak-tajak cit u blang sabab saboh-saboh na nyang panyang-panyang. Peusapa ngon hék dan peusapa han peunoh umpang. Mangat seumarak capli biôh, ka keuh umong gob tueng ata tanyoe. Nyan watée taseunyum jaroe keunoe, mata ho. Tatarek. Nyan tatarek. Pakon meunan? Han aman kareuna nyan desya. Nyan bukan? Watée tapot droe na masalah. Maka jareueng nyang jeuet mentaliti meunyoe kon beuh. Jareueng ureuëng pot capli droe patah bak jareueng. Teubeuet bak jareueng. Cukup hati-hati sabab ata droe. Ata droe gét, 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 gét. Paléng-paléng ranting sagai patah. Tapi ata gob pakon beupatah. Kareuna dia puléh boh capli, teungoh tapot, teungoh teugi keudeh. Beuet teubak, ka habéh teubeuet bak capli gob tu. Ka. Peue sabab? Jih ata gob meubeuban nyang kheun desya nyang keunan. Nyang kheun desya nyan. Ngon peue tapeugleh teuh. Nah, maka bék le desya, supaya aman singoh di nanggroe akhirat. Kareuna desya tobat. Tobat, tingkat tobat teubagi lhée. Deungoe beugét. Tobat ureuëng awam. Nyang keudua, tobat ureuëng khawas. Nyang keulhée, tobat ureuëng khawasil khawas. Nyan deurajat tobat atau martabat tobat. Tobat ureuëng awam, lagée biasa ju gem. Tobat seumayang na, dumpeue na, tapi baten hana. Baten na gohlom beres. Nah, lagée tu nyang seumayang. Seumayang lahé sagai keunan. Nyang seumayang lahé meunan contoh. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ka keulhée teuloteng. Alhamdulillahirabbil alamin. Bram, itu ujeuen sigoe tukop teuga itu. Teudong nafah. Ka nyan bijéh droe. Rupanya balik tabu bijéh dah. Abéh bijéh, na peue tabu lom ka nyoe. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahman rahim, maliki yaumiddin. Pat tamita lom bijéh tabloe. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hana pré-pré ujeuen. Ihdinas siratal mustaqim. Bunoe, ka bunoe ka kheun lé Allah bak malaikat, "Trok buku deh, trok buku, beurangkat bék tatuléh lé." Pakon ya Allah, teungoh ipike keu bijéh. Nyan seumayang lahé. Mang kiban cit seumayang, nyan seumayang baten kiban cit. Ha, lahé baten seumayang. Maka teuh nyoe, saja ulôn seumayang Maghrib lhée rakaat. Lôn ikot imum, menghadap ki, meunyoe meunan badan menghadap kiblat. Até menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Bék keudeh, ladôm ureuëng empat lam nasa. Jiwa geuh, ho kai ék moto, na nyang teungoh buet padé, nyang teungoh hadé ija. Nyang keunyan neuk deungoe, neubeuet bak majlis taklim. Ha, bék siat ka teungeut nyoe. Bék peugah hai gob hana peureulée beuet. Peue beuet trok tuha? Trok tuha di teungoh hana jeuet, kiban bék tabeuet. Trok tuha mantong, peureukeuen gam-gamta alaihim, kiban bék tabeuet. Geukheun an'amta, gam-gamta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Soe teurimong seumayang? Allahummahdini, hamba Allahummahdini fiman hadait. Wa afini fiman a'tait. Macam tadeungoe, teuh tadeungoe, Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait. Lagée na aneuk geuh nyan, si afait. Meurunoe bupah, kon keu malem. Keu beutôi, hana malém, hana peue-peue, hana desya, tapi keu beutôi, beubeutôi bak taseumayang. Ureueng chik meutuwah ayah nyang berbahagia, bèrèh that droeneuh na neujak beuet, bèk piôh-piôh jak beuet. Ha. Ilôn hanjeuet kujak Teungku, sitok namiet tapi watèe jak cok bantuan jeuet goh namiet jih. Teuh brat that klik bak tamèh nikah. Ureueng macam alasan lôn, beurangkapat saban. Ureueng agam nan cit, bèk ujeuen ka hana beuet. Bèk ujeuen hana trok na seumayang Jumat. Peue hana beuet ureueng agam, maka ujeuen. Nyan bèk ujeuen. Meunyoe deungoe pengumuman jak cok bantuan, ka na helm bak ulèe dah hana payong. Ka teudong-dong lam ujeuen ureueng nan. Pak cit di bagi ju thot itu, peuteuk na do, peuteuk, peuteuk. Nyan kalon di nanggroe gob cit ka bang tengok. Ka teudong-dong meureuti ngon payong dum. Ilôn lôn rhot tanyong, hai peue dum ureueng ikeue meunasah ngon payong meudum? Oh, ibagi BLT Teungku. Oh, na payong? Na. Watèe seumayang sagai hana payong. Man na brôk akai nyoe peue hana ada? Cit jaweueb goh, hana jaweueb. Nyan na brôk akai teuh meunan peue hana? Watèe seumayang peue ho payong nyan? Peue ka beukah? Watèe jak beuet ho ka payong nyan? Hana. Jak cok bantuan na lagoe payong nyan. Helm-helm na. Ladôm jeuet éh ateueh ulèe lagèe. Jeuet éh. Bleuet, bleuet até asam até jeuet éh. Ateueh ulèe lagèe ngon bleuet. Ha, nyan saboh bleuet nyan peuet droe ureueng dong preh bantuan. Kam bari keudong. Nyoe singoh ék neupeuglah ngon Allah, nyoe masalah. Nyoe singoh ék neupeuglah ngon manusia macam-macam jih alasan. Nyan ngon Allah ék neupeuglah singoh di akhirat, meunyoe ék silakan. Singoh watèe teuingat lam tika ék. Tadeungoe gob zikir meunasah nyan teuka teubiet ie mata. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tanyong ka meukuboh-kuboh ie bah rumoh. La ilaha illallah Muhammadun Nabi Allah. La ilaha illallah Muhammadun Khalilullah. La ilaha illallah Muhammadun Safiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Najiyullah. Geutanyoe ie mata karu. Ya Allah, neupeupuléh lôn. Nyoe puléh nyoe kujak, ya Allah. Geuseuôt malaikat kuturi kah. Kuturi kah. Ureueng agam ho ka ngon lôn, aduen-aduen lôn, ayah-ayah nyang leubeh tuha bak lôn, aneuk-aneuk lôn, adék-adék lôn, deungoe beugöt. Droeneuh meunan cit. Droe nyang kana peurumoh, "Ar-rajul ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatih." Gata, lôn, geutanyoe ureueng agam, peumimpin dalam keuluwarga, uroe dudoe peuriksa peue nyang teupimpin, na seumayang inong teupeu hana, meumasalah dom tuah. Bèk takheun meunoe, alah lôn asai ka lheueh kuyue, ka lheueh hai deungoe, ka geutanyoe keudeh. Hana beh meunan, hana mada. Hana mada. Ha, nyang kana ureueng inong deungoe beugöt, bèk manyak-manyak babah wen. Lé wen, peue wen hok. Inong teuh seumayang nyan jeuet yue. Droeneuh beujeuet keu teuladan di rumoh. Mangat patéh lé ureueng inong meutem seumayang. Ureueng agam deungoe beugöt, droeneuh beujeuet keu teuladan, lagèe Nabi keu teuladan lam rumoh tangga. Nabi menjadi tauladan bagi keluarga. Nabi menjadi tauladan bagi masyarakat. Nabi tauladan bagi sahabat. Nabi tauladan bagi umat manusia. Ha, itanyoe han ék keu gob nunggu, karena itanyoe keu Nabi, tanyoe tauladan bagi inong droe. Ha? Bai azan suboh, tanyoe ilée jaga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka jaga ureueng agam. Tapi rata-rata rumoh paleng awai jaga ureueng inong ureueng agam. Rata-rata rumoh, arti jih le rumoh nyang leubeh awai jaga ureueng inong ngon ureueng agam. Arti jih na cit ureueng agam nyang awai jaga, ureueng ka biasa seumayang suboh. Ha, supaya beujeulaih neudeungoe bak enteuk, Pane nyang meunan kamoe ureuëng agam awai meudôh. Ha, beutôi. Tapi rata-rata le ureuëng inong. Pakon le ureuëng inong? Jareueng ureuëng inong geujaga malam. Nyang jaga-jaga keudè gob di malam jilakoe nyoe. Keudè droe hana. 17 thon ka geujaga keudè kupi gob. Ka useueng lam keudè. Na nyang payah puwoe lé ureuëng po, Pak, na neuwoe. Halo, na neuwoe. Payah puwoe. Po padum ka? Ah, poh 3, di sinoe bak jeuem lom ka poh 3.30. Até jih teungoh 4. Na awak woe mantong. Ah, na lé Pak nyang na awak woe dari Banda nyoe. Mampu naik bus bila jak Medan. Hana tawoe lé. Nyan peue keuh nyan? Nyan peue keuh? Hana jeuet nyoe na lakoe ni tinoe nyoe. Takot geujôh tiep trok rumoh. Tiep-tiep malam lagèe ureueng woe meudalai peupoh lhèe. Halo, buka pintu. Ho teuh. Hei, buka pintu. Peue éh meugreb-meugreb lé? Hai poh lhèe peue meugreb? Gobnyan bang meuli, golom meuli nyan. Di ureueng inong nyoe ka trok lam laôt dia ka. Oh, ha, ka meunan ureueng inong. Uroe hék u laôt, ngon jaga aneuk gobnyan, rhah bajèe aneuk gobnyan, rhah èe aneuk gobnyan, gosok bajèe gobnyan lom, mak jih gak duduek bak keudè kupi gob di malam. Nyan nyang lôn peugah ureueng agam nyoe lé, saat keudroe laju. Nah. Maka ureueng agam bèk egois, bèk ego. Nyoe meuhana kubuka pintoe, kubuka lé lôn. Nyoe kubuka lé lôn, engsel nyoe pakai lé. Meuraba-raba, meuraba-raba, meuyok-yok, meuyok-yok, bak geubeudôh ureueng inong, bak geuraba pocok pintoe. Kruk kubuka. Geu-eu jeuem lé ureueng inong, geupeuhureueng lampu. Di teungoh peuet dipeuleueh. Pane neuwoe. Ya, ju keudè. Kon pane neuwoe lé, kuwoe keudè. Mampu ka neumeukat. Bèk meunyanyi utampa andreue. Nyan nyang lôn peugah ego ureueng agam nyang keu nyan. Ha? Ego ureueng agam lagèe nyan. Nah, nyoe ureueng agam iduek sifeuet ghazab lam baten. Nyan sifeuet ghazab, bingkeng hana mupeue, nyan maksiet, bèk neukira kon. Nyang keupeuleueh tabeuet tadeungoe. Nyan sifeuet ghazab. Meunyoe iduek bak ureueng agam, anco ureueng inong. Meunyoe iduek bak ureueng inong, duroh ôk ureueng agam. Sifeuet ghazab. Itanyong mantong beungèh. Pane neuwoe, kuwoe keudè, peue teuma? Ka hana sapeue pih. Peue cit tanyong? Kan teulat that woe gob. Mampu balek lom. Meunyoe neng beureukat kan? Meusti droeneuh kan? Nyang meunan model lakoe droeneuh. Nyoe beujujur, nyoe pura-pura, di sinoe droe meutuan nyang inong mandum, nyang agam top lôn sidroe. Pura-pura meunan nyoe, mangat beuhe nyoe. Kan? Meusti meunan model lakoe nyoe. Na susah nyoe. Na galak nyoe. Hana galak ureueng agam. Singoh awai geuwoe, deng, deng. Awai uroe nyoe ayah. Ayah. Awai uroe nyoe. Ka peue meunyanyi lé? Nyan ditanyong pih hanjeuet. Ka geupudeb honda atau geupudeb moto. Geupudeb moto. Nyan hana jak. Peue lé teumanyong lé? Kuat that teumanyong kah? Kon hana jak. Ma peue teuntèe? Man lakoe lôn, meunyo lakoe gob. Gob, ah, hana urusan lôn kuat tanyong. Ka cit kuat that teumanyong. Kan kadang neujak u keudè, kujak u keudè, kujak u kota that, peue nan man. Kujak lôn sidroe jeuet, kuat that teumanyong, duek inan. Nyoe lôn keuneuk peugah bak droeneuh, bagaimana rumah tangga Rasulullah. Nyan bèk hék mantong, bèk sampai hék tapeugah. Tapeugah peringatan Maulid Nabi, beuna faedah nyang tacok lewat dakwah. Nyang meunan maksud lôn. Nyang meunoe ka lheueh neucok faedah lewat santunan keu aneuk yatim. Nyang meunoe buet Nabi, ka neupeubuet lé droeneuh. Inoe tacipuet ya. Ha, bèk sampai arang habis beusi binasa. Kayèe habis apui han puja. Bèk sampai meunan. Na tacok natijah. Nabi, kenapa beliau dicintai? Simak beugöt-göt. Singoh jih diulang-ulang lé aneuk droeneuh. Aneuk-aneuk miet nyang memori jih kong nyan jeuet ulang-ulang lam rumoh. Kenapa Nabi dicintai? Karena beliau mencintai. Kenapa Nabi dihormati? Karena beliau menghormati. Kenapa Nabi disayangi? Karena beliau menyayangi. Meunyoe meunan geupeugah lé Nabi, "Man la yarham la yurham." Ureueng nyang hana gaséh sayang, han meurumpok gaséh sayang. Pakon sayang that keu Nabi? Nabi sayang that keupada keuluwarga. Geupeugah lé Nabi, "Meunyoe gata nyoe leubeh, gata nyoe sayang dan gét ngon keuluwarga gata, beutateupeue lé gata, lôn ureueng paleng gét ngon keuluwarga lôn," nyang geukheun lé Nabi. Gét that. Watée geuwoe Nabi, geudong peurumoh bak pintoe, teutap geupreh. Payah geuyue aduek lé Nabi. Ah, ka jeuet. Hék aduek keudeh, hék piôh keudeh, barô woe. Nyan meunyoe tatanyong nyang mantong rata-rata ureueng inong hana jipeubuet. Paleng-paleng neuk dong pintoe dia jeungeuk keu nam tinggi bak honda. Keu bani. Ya, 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 ya. Los Angeles. Ya. Kung geutok pintoe, priek teukeujot lakoe. Meunyoe lakoe darah rendah, maté kontan. Tapi Khadijah teutap di pintoe. Neupeugah hireuen nyoe. Bang woe suami geuduek, bék teumanyong meunyoe gohlom lé peugah haba. Atau teumanyong sesuatu yang membuat suami senang, bék nyang peubuet, nyang peugét suami sakét até. Bék meunyanyi. Ka geuduek ayah han miet. Nyoe peunoh rumah tangga Rasulullah. Biasa kiban teungoh. Biasa teungoh kupi saboh glah. Nyan biasa lakoe duek droeneuh harôh membaca kebiasaan suami masing-masing. Bék dia baca kebiasaan suami gob. Nyang suami droe ka diwoe ka iduek. Biasa kupi saboh glah. Peuduek ju kupi lagée biasa. Walaupun hana meuteujik teupeu. Taduek-duek, bang ka meuri peuleueh-peuleueh hék. Ah, ayah hai. Ah, peue niat manoe inoe, lôn cok aneuk. Lagée biasa. Eunteuk ureueng agam nyang muphom peugah keudroe. Ureueng nyoe mak namiet hana can deh. Nya, ka peugah keudroe. Meuri, meuri bak seutang honda na teupeunang. Tanyoe uroe nyoe ipok bangkai lom. Hana peue-peue abang, nyang penting bék pok droe. Nyang penting gobnyan bék pok lé bangkai. Pok bangkai, lé bangkai hana peue. Walaupun meunan ayah, droe teunang mantong. Kiban teunang. Keusoe susah. Ata barosa, ata barosa raya nyang leubeh beulanja nyang jok bak lôn, aman lôn keubah. Singoh meungoh péng jajan aneuk miet na. Ata droe mita jok bang dua, bék ragu. Lôn kon ureueng, kon ureueng rampok, kon ureueng nyang peuhabéh-habéh péng hana. Meunyoe teutap lôn bri péng, teutap lôn lapor bak droe. Mantong na péng. Pakon susah na. Manoe-manoe lé jok bang dua. Nyan inoe. Nyoe mantong. Hana peue sapeue. Ma hana rezeki. Pak murit di rumoh kiban jih. Kata ha, haba lagée dicen. Tapeugah tu ureueng inong teh ureueng agam iduek di rumoh. Iduek. Na ureueng inong kadang-kadang 10 macam permintaan, 9 macam geupenuhi. Saboh nyang hana, nyang saboh nyan meunyet-nyet. 9 macam nyoe ka teupenuhi, peue-peue nyang geubloe ka teupenuhi. Saboh tok nyang hana. Nyan trok untai lagée radio patok. Pane droe cit hana bloe, pane bloe. Cit peutuwoe-tuwoe droe. Lôn tuoh kah droe. Kita kata balik keu keudeh, keu keudeh, keu keudeh, lam geulinyueng jih biasa. Peue jih? Peutuoh kah droe. Lawét nyoe HP bukan ka lhée boh sajan, nyan peue lé ka lom. Nyan han teungeut lé ureueng agam. Beuhék han teungeut. Uroe jih nyoe, yoh mantong gohlom jeuet keu inong, rara jirat neutamong di kirém mi bungkôh keu lôn. Uroe nyoe, peue geubloe, nyan mantong hana bloe. Cah hana bloe, hana bloe. Tapara-para tarék droe. Hana peue nyang peuteungeut-teungeut droe. Dicok honda teungoh malam, wui lôn dua ga, wui, meudigai. Hana idong lé. Nyan hon ijak. Nyan meunyoe meunan model, lam geulanteue teubiet ureueng. Lam ujeuen raya teubiet, lam geulanteue teubiet. Dikheun lé ureueng inong, nyan teuh peugah haba lôn lam geulanteue teubiet, hana ya neuh geulanteue. Isok ju dalam teubiet. Ilôn hana yo geulanteue i luwa rumoh. Nyang yo that tai dalam, itak tan tanyoe maté. Ureueng inong geupeugah lam kitab, hawa lakoe geupeunuhi. Sira geuduek, watèe neubeuet bu, ka na dumpeue, tapi na hawa sipeue. Peue lôn, mak aneuk miet meunyoe tatem boh manok dada saboh, hawa lôn that. Hana kon manok geulakèe, boh manok. Bunoe ka leungkap engkau. Nyan sipeue. Ilôn hawa that boh manok dada saboh. Beu atai rumoh cit beu gata peugöt. Gak cut bang, meukeukok tapeugöt. Duek, neuduek ilèe, neuduek ilèe, teunang mantong. Bèk peureuet su. Kon meuh lakèe. Tapi beu ikhlas, mak jadeh teumé pahala. Bèk trok udeh u dapu ka neupeugah haba dua ngon boh manok. Bèk trok udeh u dapu, macam udeh. Nyang sama lado ka na, kuah leumak ka na meulabu misai-misai. Eungkôt nyang tareubôh na, nyang tatuméh na, nyang sama lado na. Dadah. Hebat. Nyan na teuingat neuh meunyoe ureueng meulikot geujak deuh geudeungoe beh, bulèe-bulèe keuneng na ibeuet na teuingat neuh. Nyan na pahala meudan teugok, hana lé ngon hék neukeureuja, hana lé. Tapi meunyoe bunoe ikhlas, beutôi-beutôi ikhlas. Kiban tanda-tanda ikhlas Teungku Yusri, hana ceuken muka watèe keureuja, hana ah-euh lam batén. Malah seunang, kok seunang. Geupeugah bak aneuk lom, "Bahagia that mamak uroe nyoe, pakon ayah geupeugöt boh manok dada." Tapi mak meunoe ka hék magun, hana hék ngon até seunang. Karena melayani suami itu banyak pahala, geupeugah lé gurèe bak beuet. Nyan teungoh geucrôk nyan geudipo minyeuk ateueh muka. Tutong jaroe. Nyan hareuem jaroe dan muka nyan teungoh ipajoh lé apui nuraka. Keunan bah tamanyang-manyang ikeue cahya nuraka ban. Peue hana gurèe deungoe nyoe, na gurèe deungoe. Hana mungken haba tameuulok-ulok lam ceuramah. Nyang meunan meupatéh. Maka ureueng inong droeneuh beuneupatéh. Pintoe syeuruga droeneuh linto. Nyang pintoe. Nyang kheun teuwoe pintoe, bak awai neuwoe. Meuteun neuduek bak teutangga sinoe, peue bak macék nyoe. Pintoe ideh kayue neujeuet meunan. Hana deuh paih that. Lagèe lubeng lôn thom. Nyan teumasok hana adab nyoe. Eh! Nyoe pat lôn, na peureulèe. Kuwoe. Nyan hana akhlak. Meunyoe lakoe nyang cah bacut kheun, bèk kawoe-woe, kadoe binan. Hana adab. Nah, ureueng inong. Pakon Teungku Yusri le that peugah keu ureueng inong? Nabi peugah, asoe nuraka singoh di akhirat jai that ureueng inong. Mungken lôn amayang nyan bah. Peue mak lôn kon keu ureueng inong. Maka jih teugeupingat ureueng inong leubeh le, ulôn droen bèk salah muphom. Mubalek rata-rata beungèh keu ureueng. Kon beungèh, sayang keu ureueng inong. Karena geupeugah lé Nabi, le that penghuni nuraka singoh ureueng inong beuneupatéh. Hana mungken. Tak mita desya bak dakwah. Kiban geupeugah lé Nabi, watèe Nabi geuwoe mi'raj geuceurita bak sahabat, "Lôn pernah diajak berjalan melihat syurga," geupeugah lé Nabi Muhammad. Singoh di akhirat, kebanyakan penghuni syurga laki-laki, sedikit wanita. Dan lôn pernah diajak berjalan melihat-lihat neraka. Singoh di akhirat, penghuninya lebih banyak wanita, sedikit laki-laki. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, peue ureueng inong hana taat?" Geujaweueb lé Nabi, "Leubeh taat ureueng inong ngon ureueng agam." Geukheun nyan gohlom jawaban Nabi. Bahkan leubeh le taat ureueng inong daripada ureueng agam. Nyoe, dak seumai saboh lagèe lôn peugah bunoe. Ureueng inong rata-rata beutôi. Ladôm ureueng agam tarék groe-groe. Tapeugöt beuet, ureueng inong leubeh rajin. Padahai halangan iduek ureueng inong nyoe ka meubalek, bak ureueng agam teuma pakai softtek. Hana jak beuet ka bukan halangan. Ureueng agam halangan. Tapi pakon jih jeuet asoe nuraka? Geujaweueb lé Nabi, "Hunna yakfurnal asir." Kebanyakan perempuan itu kurang berterima kasih kepada kebaikan suaminya. Yeh, tapeugah bunoe, Sikureueng macam ka tapeunuhi, sigoe nyang hana. Nyang sigoe nyan meunyét-nyét, meunyét-nyét, meunyét-nyét. Nah, lagée cangguek meusé ujeuen. Pong, pong, pong. Babah meunan, eh. Lagée reporter. Bu sijuek itu biasa. Nah, ureueng agam, deungoe beugét. Droeneuh ureueng agam, bék egois, nyoe ka ureueng agam teuma. Pasang liung ureueng agam. Beugét-gét ngon ureueng inong watée teuga, mak ipeuduli watée sakét. Bék neupojok-pojok ureueng inong watée teuga, watée le péng, watée ganteng, mantong garang. Bék neupeuhina ureueng inong, takot hana isayang watée ka tuha teuh. Nah, nyoe keu ureueng agam teuma, teumasok keu keudroe. Sabab droe ureueng agam. Bék-bék keu lé ureueng inong nyoe. Ha, ka jikuat seumeutôt, ha, keu ureueng inong. Duek i rumoh, bék le that ba. Nyan leubeh kata-kata lom. Ka cit teungingi, nyan hana lom kon cit teungingi lé. Nyan hana jeuet ureueng agam nyan. Nyan sombong ureueng agam. Latih ureueng inong, keuneuk laju lé ureueng inong. Tunggu tanggal main. Nyan paloe tunggu tanggal main. Paih sakét teuh. Meuhan dek geuduli. Paleng-paleng nyan na aneuk teuh. Ipeumanoe watée beungoh. Awak inong meunyoe hai tem hana pat tayue lé, cit tayue brok that kai keu ureueng inong. Ipeuduek ateueh kursi saboh tulak bak trai, beungoh di adée teukuet-kuet. Nggeh ureueng adée padé. Ikheun lom sikrek karena tanyoe beurasakan hana gét ngon ureueng inong. Karena beurasakan gasa maksud lôn peugah. Maka jih lôn peugah keu ureueng inong, ureueng agam, keu ureueng inong mantong. Ikheun lom sikrek. Nyoe duek inoe beugét-gét beuh, bék cerewet. Duek beuteunang, bék meulungkop keu tan suak eu. Lôn hana watée awak jaga-jaga nyan. Kok weueh, weueh. Tapi tingak meungangguk-angguk, meungangguk. Droe geubeurasakan brok that kai. Meunyoe roh itôh ujeuen, pat trai. Angén, ujeuen. Ikheun lé aneuk, "Mama, ujeuen!" Surmai, "Ija takot! Bantai, bék tuwoe! Ayah bak trai, ija ilée kacok!" Nyan ureueng agam, tunggu tanggal main. Nyan meunyoe basah ija han jeuet keuéh meusaboh rumoh. Meunyoe basah geuh nyan sidroe teuh hana teungeut, bah basah sigoe-goe. Ikeue tikeue. Nyang keu ka ureueng agam bék deuem om-om teunuwoe, ureueng agam hana sagai. Nyan cok. Nyang ureueng agam nyang lagée nyan. Nyang ikeue tiep meu'en ureueng inong. Tabeudôh jeuet lé. Tengok ka tajak meunoe-meunoe, kiban tabeudôh. Beurasakan ni, ilakée jak, takheun. Kuat that seumeutôt, duek inan. Bék le that ba. Inoe ka sakét nyang meuijak teuh jih. Fasilitas na, péng na, Honda na, moto na, ka paloe. Imungui, ka steady, ka style, ka rapi, ka mangat bée, reukeue di hayak droe. Barô teuh weueh teuh, "Iya ho, kajak." Ku meujak-jak, ku siat, beureukeusah na teumé jak. Kuduek sabe pih rumoh. Bée hana lé teupeue bée tu. Idroen pih turot 12 goe leuko ék. Ék lagée ék tiong, prek, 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 prek. Hana prek-prek kajak. Nyan barô teupeue droe. Bék neupeugah hana lôn peugah gura agam. Bék egois. Rasulullah digaséh dan disayang lé keluarga. Hantom geupoh ureueng inong walau meulikot jaroe. Maka sabe teupeuingat lam ceuramah, mangat ingat keudroe, ureueng agam bék kuat seumeupo, ureueng inong bék lakée-lakée po. Ureueng inong bék lakée-lakée po. Kiban geupeutunyok lé linto meunan peubuet. Ho kama aneuk miet, na lôn cubang. Lôn neujak beuh mita raseuki. Gét, beuseulamat dalam peurjalanan, beutrok dua, neupo raseuki nyang haleue u rumoh meutuwah nyoe. Gét dek, terima kasih doa gata. Ah, nyan gata tajak beuet beuh, uroe nyoe na beuet. Gét cubang. Nyan na idin beuet. Bék khianat. Bék khianat. Lhèe macam ureueng inong nyang gèt. Lhèe macam. Nyang pertama, khairun nisa allati idza nazarta ilaiha asaratka. Ureueng inong nyang gèt nyang phôn, bila gata taeu ateueh ureueng inong gata, seunang até gata. Nyang ureueng agam, nyang gohlom-gohlom kawén adoe, deungoe beugèt. Nanti taeu ureueng inong seunang até. Nabi ngon hék geuwoe, diteunak. Watèe geujak dakwah deungoe, geuteunak, iteunak, dilom ngon batèe, dipeucrok ramé-ramé. Trok rumoh seunang até teukalon ureueng inong. Hana peunyanyét. Trok rumoh meuseu teuh kiban ya Muhammad uroe nyoe, pane sak nyoe na ilék ramé-ramé lom ngon batèe. Biasa peujuangan. Hana peue-peue. Allah pasti geujaga droeneuh. Ya, itu biasa bak ureueng inong. Nyan ureueng inong tanyoe meunan, jak lom bak awai. Droe jeuet kreueh that. Nyoe meunyoe tanyoe. Oh, tingkat ada biok kudai mantong malam kah? Na tengok ada konflik. Biok kudai malam. Keubeutulan watèe jula meudiyue baréh tu, kayue pos up jalan. Na nyang keunan teumpat teuka-teuka, watèe ureueng teupeugah bak ureueng inong. Peue bang, geumieng keudeh. Pane, seupôt teuka-teuka ngon keudeh. Peubarèh teuka-teuka. Malam singoh bak awai lom ija. Meutamah ija. Lagèe tabeuh bah tapeugah. Keu nyang lagèe laén hana peue jak lapor u rumoh di droen. Meusti teupeue lé gob di luwa deh. Bèk peugah-peugah. Meunyoe meugah singoh, tabalek lah boleh. Pane na kan ji pupok. Sabab ha meunoe keu. Meuha meunoe keu. Neujak lom bak awai. Rasulullah hana meunoe. Keupeue cit lôn? Ya, meukeulép peurumoh. Lôn teumpat neucurhat. Tingkat abéh péng Khadijah mantong. Geukheun lé peurumoh geuh, "Ya Rasulullah, nyan hana padum na péng nyan. Jiwa raga lôn, lôn peugadée keu agama meutuwah nyoe." Nyan peurumoh. "Iza amartaha ata'atka." Nyang keudua ureueng inong nyang gét, bila gata tapeurintah inong gata, inong gata taát keu gata, nyan inong nyang gét. Hana lawan lakoe. Seulama bèk neuyue nyang brok, nyang meulanggeh ngon agama, hana lawan. Nyoe pulan-pulan bèk gét bah. Ikeue meunan, likot meunan. Beuleubeh gét tajaga likot lom martabat keuluwarga, watèe hana suami di rumoh, beuleubeh gét tajaga. Wa iza amartaha ata'atka, manakala kamu perintahkan istrimu, maka dia taat kepadamu, nyan nyang gét. Seumatéh. Nyang ladôm ureueng inong, ka meunoe kheun, bèk neupeurintah-peurintah lôn. Bak ma kukoh hantom geuyue. Nyan bak. Keupeue cit tameukawen? Nyan kon tutoe, kon narit ureueng peundidikan. Bèk neuayue-ayue lôn. Soe jeuet geuyue, geuyue inong laén. Meukawen ngon tanyoe masa ayue gob. Nyan hadis Nabi, hana tapeuék lé. Nyang keulhèe, "Wa iza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika." Inong nyang gét nyang keulhèe, manakala gata ghaib daripada inong gata. Hana tanyoe nyang jadi ureueng inong. Tanyoe takeureuja ureueng inong tinggai rumoh, atau seubaliknya, boh jih hana meusapat ngon ureueng inong. Inong nyang gét, dia akan menjaga kehormatan dirinya, kehormatan diri droe jaga. Wa malika, dan harta gata. Amanah lakoe di ateueh segala-galanya. Nyang meunan ureueng chik meutuwah, ayah yang berbahagia, supaya tanyoe mangat bahagia geubi oleh Allah Subhanahu wa Taala, beutaseumaté. Ka, ata bunoe lé. Nyang keudua, tobat, tobat, tobat ureueng nyang peurtama, tobat ureueng awam bunoe. Nyang keudua, tobat ureueng khawas. Nyang peurtama, tobat ureueng awam, walaupun na seumayang nyang geuhnyan lahé seumayang, baten teungku lagèe biasa aju goyang gai pikiran. Ya, ureueng khawas ibadat tobat, lahé seumayang anggota badan, baten maka hadir hati dalam salat untuk ingat Allah Subhanahu wa Taala. Masa geukheun, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iseutôt lé até. Droeneuh nyang seumah, ya Allah, bak Droeneuh kamoe lakée tulông. Hana iteubiet u luwa seumayang pikiran geutanyoe. Taseumayang beutôi-beutôi lam seumayang nyan teuingat teuh. Ma hana jeuet makna dan keu istri, neuingat peue nyang akan baca lom. Meusti baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Inoe di ukeue diingat lé até. Arrahmanirrahim. Diingat lom. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan, beuhadir até. Bèk teudong lagèe bunoe peugah. Ka ngop bijéh. Ulèe-ulèe di bak maséh. Nyan salat nyang hana faedah. Ka. Nyang keulhèe, tobat khawasil khawas, nyang tingkat martabat keulhèe. Nyan tobat ureueng khawasil khawas. Di gobnyan meunyoe lalè até mantong han geuingat keu Allah, nyan droe geudesya, geutobat bak Allah Taala. Lam até mantong hana lalè. Nyan kon tingkat geutanyoe. Tanyoe óh tingkat khawas ka jeuet, nyang bèk awam. Bèk hék taseumayang, jeuet keu buet hana. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bunoe meunyoe tawoe bak Allah tapuwoe desya asoe nuraka. Kiban cit meunyoe meunan? Óh lheueh taibadat, tatobat beubeutôi, sehingga pada gilirannya tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala kon lé desya tapuwoe, peue cit? Iman. Wa may ya'tihi mu'minan. Nah, jawaban jih. Nah, meunyoe neusimak dari bunoe bak muhôi. Wa may ya'tihi mu'minan. Soe nyang woe bak Allah dipuwoe iman. Kon puwoe desya. Meunyoe tapuwoe iman kiban, qad amila shalihah. Toh bukti keimanan? Na amai saleh nyang takeureuja. Na seumayang, na puasa, na nyang gét-gét na tabuet. Fa ulaika lahumud darajatul ula. Maka keupada ureueng nyan geubri deurajat manyang oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyang ureueng puwoe iman. Peue deurajat manyang? Jannatu adnin, geupasoe lam syeuruga. Tajri min tahtihal anhar, yang di bawahnya sungai-sungai yang mengalir. Khalidina fiha, kekallah mereka di dalamnya. Wa dzalika jazaa man tazakka, nyan keuh lagèe nyan balasan Allah terhadap ureueng nyang peusuci droe, nyang peusuci jiwa droe daripada dosa. Muphom jih ureueng tobat. Meunyoe ureueng ka geutobat, sama dengan lagèe hana dosa sama sekali. Arti jih kiban, asai tateurimong tobat, asai ka geuteurimong tobat lé Allah, nyan hana lé geuanggab meudesya. Meunyoe meunan lé, peue lé lôn tanyong sigoe teuk. Hari-hari tanyoe na dosa peue hana? Meunyoe kon dosa lahé, dosa meuseu hana nyang tasengaja, mungken hana sengaja. Nyan dosa-dosa meunan-meunan ngon neutueng ie seumayang pih ka geupeugöt lé Allah Subhanahu wa Taala, maka beukayém ie seumayang beuna bak tuboh. Nyan keuh janji Allah geubri syeuruga keupada hamba neuh. Nyang penting akai teupeugöt bunoe, akhlak teupeugöt ngon Allah Subhanahu wa Taala. Bèk teulah singoh. Ha? Bèk singoh teulah. Ban ka geutarek nyawöng bah leukôm peulom. Kai pintat ureueng ka geutalkin di rumoh. Ayah, la ilaha illallah. Peue keu lé ayah? Surah umong bak geusyik bèk tuwoe kacok. Nyoe lôn peuingat bak droeneuh mandum mangat ingat lé lôn. Hai, ureueng teungoh meunan, peunteng that neutalkin. Makna talkin peuingat. Meunyoe mantong meujawa sabab gadôh mandum teurimong saban, óh watèe karab meuninggai ureueng nyan ka meuseumpat taduek untuk mo, tapeusiap mo. Ah, hana lé mak. Mangkaboh nyan laju, gabuek lé ureueng meuninggai. Teungoh sukreut. Dahsyat that, neubantu siat. Peue neubantu? Mak atau ayah? Ayah, la ilaha illallah. Meunyoe mantong geukheun lé ayah, surah umong bak geusyik kacok, nyan neukheun lom, "La ilaha illallah." Teutapi watèe ka ikot "La ilaha illallah", nyan bèk laloe ngon peue laén, nyan ngon nyan laju hanjeuet mo-mo lé. Meunyoe neumo tanyoe, nyan hana sayang keu manyét. Nyang tapeureulèe tapeubuet lagèe nyan watèe ureueng karab meuninggai, tanyoe kon peue laén. Tapeuriksa, "Yah, yah, yah, ka tanyong aju, ka tanyong aju, surat ureueng nyang pageuduek, pageuduek." Nyang keujeuet, nyang meunan meunyoe meuninggai ureueng lheueh atra, peunyesalan. Ureueng chik meutuah ayah yang berbahagia dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka. Laju na peue? Hana peue-peue, ureueng-ureueng agak jiôh biôh keunan bah roh hana masalah. Ha. Hana peue-peue, kiban bèk woe, jiôh atau kadang na peureulèe. Hana masalah. Ha, nyang laén duek aju. Ha, siat treuk. Ka, ka. Ureueng chik meutuah ayah yang berbahagia. Lôn keuneuk peugah lom bak akhé bacut teuk. Lôn tanyong bak droeneuh. Nabi na geuakai? Beuserentak neujaweueb, meugeukam lé malaikat uroe dudoe jeuet keu alasan di akhirat. Nabi na geuakhlak? Gèt. Nabi nyoe asoe syeuruga? Na geuseumayang Nabi? Ameudeh mubèe lé geuseumayang ka asoe syeuruga. Tanyoe ka pasti syeuruga? Hana. Na tom tinggai seumayang? Brat tinggai. Nyang beutinggai nyan, talôn ulang-ulang nyan. Nabi ka nyoe asoe syeuruga, Nabi gèt akai. Lôn tanyong bak droeneuh ka na saksi tanyoe. Nabi na geuseumayang? Na. Ha. Ameudeh kon bèk lé geuseumayang sabab ka nyoe geujeuet asoe syeuruga, sabab peugah lé awak nyoe. Meunoe. Ha, mat Nabi keupeue ka seumayang lom ngon ka jeuet asoe syeuruga? Nyan keuh. Hai. Geutanyong lé peurumoh geuh watèe geuseumayang tahajud malam. Geukalon sambông-sambông, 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 trok teuboh. Geutanyong teuk, "Ya Rasulullah, peue hana neuéh?" Ata contoh teuladan bak Nabi beutôi teucok. "Peue hana neuéh, Rasulullah?" "Ka lheueh lôn éh siat. Hak mata ka lheueh lôn bi, hak badan ka lheueh lôn jok. Nyoe lôn ibadat keupada Allah." "Ya Rasulullah, teubak ka beungkak teumèt bak neudong. Droeneuh kon ka pasti asoe syeuruga?" "Nyo," kheun Nabi, "man sampoe beungkak teumèt ibadat, ya Rasulullah." Peue teuma geujaweueb lé Nabi, "Hai meutuah, malèe lôn ngon po lôn. Allah gèt that keu lôn. Allah gèt that keu lôn, rahmat nikmat geubi uroe malam. Masa lôn, lôn éh-éh, le éh ngon ibadat, malèe lôn ngon po lôn." Nyan lôn peugah beujeuet contoh nyoe. Sibeudôh, simulai, sigoe-goe. Ha, meunan. Maka dumpeue contoh bak Nabi. Maka geupeugah lé Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Maka geupeugah meunan, kana banmandum contoh na bak Nabi. Sebagai pemimpin keluarga, Nabi contoh. Sebagai pemimpin individu, Nabi contoh. Sebagai pemimpin rakyat, Nabi contoh. Sebagai ureueng meukat, Nabi contoh. Ureueng ibadat, Nabi contoh. Banmandum contoh bak Nabi. Jeuet keu contoh. Gobnyan langsung contoh. Kon geubi contoh, bèk salah. Droe geujeuet contoh. Ha, maka geupeugah lé Allah, Nabi Muhammad gèt that-that akai. Nabi Muhammad gèt that, nyan haba Allah, kon haba lôn. Kiban kheun Allah, "Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim." Sesungguhnya gata, hai Muhammad, gèt that-that akai. Lôn tanyong lom bak droeneuh. Meuseu na sidroe ureueng batuk hana pri-pri. Ubé-bé raya ju batuk leungoe rumoh-rumoh. Tiep uroe, tiep malam batuk. Ha? Nyang peureulèe lôn tanyong, ureueng batuk nyang hana piôh-piôh nyan geumeukat ubat batuk. Eh, lagoe? Eh, lagoe? Hai bloe. Adak meugoe ubat ka puléh droe. Ka. Droen lam rumoh tangga neuyue seumayang aneuk, droen hana neuseumayang. Ék patéh? Ha. Neupeutakot neuraka bak aneuk. Meunyo hana kaseumayang neuk geusak lam neuraka. Droen hana seumayang, hai patéh. Geukheun lé yah, ka seumayang bèk geutiek lam neuraka. Iseuôt aneuk, hana peue yah, bah meusapat. Taya pakat manoe guda, ureueng peumanoe guda hana geumanoe, item manoe guda? Hai item, ka. Na sidroe ureueng geumuka ubak geutai. Geupeugah dah beugöt, nyoe ubak geutai, ubak geutai nyoe walaupun murah tapi kualitas gèt. Ha, pakon murah, kana dalam beugöt keudroe. Ubak geutai nyoe kon hanya tapeuubat gatai nyang kana, gatai nyang gohlom trok pih han trok. Anti gatai. Droe nyoe jak-jak u blang, jak u lampôh, jak u keubon, bèrèh that-that. Ubat gatai gob hana jeuet pajoh boh trueng, ubat gatai lôn jeuet pajoh boh trueng. Kadang uba gatai gob meukat hana jipajoh sie manok, sie iték. Uba gatai lôn lam geureupôh manok jeuet. Meusé meunan peugah. Ideungoe lé ureuëng yakin that manok ureuëng tabloe saboh-saboh sapo. Na ureuëng lam kawan nyang lisek, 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 muphom keu lisek? Geucukai ngon, "Bék kabloe, pakon han puléh, pakon glung bak takue geuh nyan." Ureuëng mukat, rot noe glung, rot uneun, rot wie kurab. Geumukat uba gatai. Eh, lagoe? Lôn tanyong bak droeneuh lom. Ilôn galak meunoe ceuramah, mangat udeb suasana droeneuh, mangat na singoh na catatan di akhirat geupeulumah lé malaikat nyan. Nyan meusuot sambot ngon gurée watée pidato. Ha, ka. Boleh lôn peugah bak droeneuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka neupeugah keunoe gét that akai. Ipatéh lé ureuëng peue han? Ipatéh na neu Nabi droeneuh? Na, Nabi na neu? Hana, hana kan? Pakon neutem khauri mulod sabe tiep-tiep thon, soe pasa? Na pasa droe lagée cit? Na pasa lé Teungku Imum? Hana. Pakon neutem? Karena memang droeneuh na rasa cinta keu Nabi. Karena Nabi gét that akai. Pakon neuteupeue Nabi gét akai? Geupeugah lé Allah dalam Al-Quran. Nyan. Tapeugah saboh. Jai that contoh akhlak Nabi nyang jeuet keu peudoman geutanyoe. Lôn peugah saboh mantong. Nabi geubalah keubajikan keu ureuëng nyang peubuet keujahatan keu gobnyan. Nyoe hai neumiké droeneuh lôn pihak ék. Maksud jih haba nyoe deungoe mangat, peugah mangat, peubuet hék. Nabi membalas kejahatan dengan kebaikan. Nyang keu mangat peubuet. Tapi, lam kawan nyoe na ureuëng nyang ék peubuet enteuk, maka harôh lôn peugah. Baik ureuëng tuha maupun aneuk muda, na nyang ék peubuet. Baik ureuëng agam maupun ureuëng inong, na nyang ék peubuet, maka harôh lôn peugah. Ha, saboh beungoh, Nabi geutanyoe geubeurangkat geujak u kota Madinah. Trok u pasai, bak lorong pasar, ikeue keudè gob, na sidroe Yahudi duek inan, Yahudi ka tuha, mata buta, imita seudeukah, ilakée seudeukah. Neudeungoe beugét, ceurita nyoe manjeuet peugah lom bak ureuëng hana jak. Watée na trok ureuëng jak bi seudeukah keu jih, iduek iniréng, bui peugah. Ah, na tom meurumpok ngon Muhammad? Tanyong bak ureuëng duek iniréng lé Yahudi buta bunoe. Ah, meujan-jan na cit. Ah, Muhammad toh lé maksud droe? Muhammad nyang peugah-peugah droe Nabi nyan. Oh, na, meujan-jan na meurumpok. Ah, nyoe kupeuingat bak droe keuh, meunyoe meurumpok, meurumpok ngon Muhammad, bék toe-toe ngon jih beuh, nyang keu Yahudi nyan. Pakon? Jih brok that akai, nyang keu lé Yahudi nyoe. Jih hana jipakék. Muhammad nyan hana geuakai. Óh lheueh akai hana paih cit lagée-lagée kirée meunan, hana ureuëng hana normal. Ah, man saboh rumoh hana jeuet ngui. Cit Muhammad nyan hana jeuet tameungon. Pokok jih ikheun keu Nabi peue-peue na galak droe. Ka. Watée trok Nabi keunan, Nabi geumé ruti. Geumé ruti, geumé ié bu. Keupeue ruti nyan? Geujak bi keu jih, kareuna jih ureuëng keumadée, ureuëng lakée-lakée seudeukah bak gob. Deuek beungoh beuna makanan, geusuleueng lah ruti lé Nabi lam babah Yahudi nyan. Nyan cuntoh gét that akai Rasulullah. Geusuleueng ié bu, geusuleueng ruti. Teungoh geusuleueng ruti, ikheun lé Yahudi nyan, "Droe keuh na tom meurumpok ngon Muhammad?" Nyan bak Nabi teuh. Hai na cit meujan-jan, mang pakon geutanyong lé Nabi. Ah, meunyoe meurumpok, meurumpok ngon jih, leubeh gét jak beujiôh, bék jak toe ngon jih, sabab jih nyan peunyakét. Bak Nabi kheun. Ah, jih pungo, hana paih, ya, teutakot pungo tanyoe-tanyoe. Nyan di kota Meukah, anco peursatuan ureuëng dum abéh kacô gob lakoe binoe mupake tok gara-gara Muhammad nyan. Di Madinah nyoe meunan cit, nyan rata rumoh karu gob antara tuan ngon meulintée. Pakon? Ladôm meulintée ikot Muhammad, tuan hana, ka geuuse meulintée. Ladôm ureuëng inong ikot Muhammad. Lakoe hana, ka geuuse inong. Atawa seubaliknya, na nyang use aneuk. Nyan banmandum keujadian watée trok Muhammad. Nyan bak Nabi peugah. Teutab geusuleueng nyoe. Ka jeuet, ka jeuet, geuseuôt Nabi. Beuha haba lom, suleueng lom ruti. Lôn tanyong bak droe. Meusé keudroe meunan teungoh neuculok jaroe lam babah neusuleueng ruti, teunak ma droe, na jadeh neusuleueng lam ruti nyan. Kiban peugah babah nyan? Peue babah lagée biasa, ju peutaplah beuluwah lom. Nyang meunyoe teuôn. Kiban cara neugeula akai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teutap geusuleueng ruti. Alèh singoh geujak lom. Lusa geujak lom. Padahai kali teunak, meudeh bèk kali geujak singoh. Lusa geujak lom, lusa raya geujak lom, teutap geujak bi makanan keu jih. Watée Nabi ka wafeuet keunoe ubak Allah Subhanahu wa Taala, meuhana lé soe bi ruti. Ikheun lé Yahudi nyan. Hôi ka hana jak-jak, hana deuh-deuh, hana imé ruti keu lôn. Ka deuh. Geujak Abu Bakar As-Siddiq geujak meurumpok ngon Aisyah. Soe Aisyah? Aisyah aneuk Abu Bakar, meukawen ngon Nabi Muhammad. Nyan peurumoh Nabi satu-satunya nyang gadis, nyang peurawan, nyang geumeukawen lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, nyang laén mamandum janda. Watée mantong udeb Khadijah, Nabi hana meutamah peurumoh. Watée Khadijah hana lé, barô geumeukawen ngon ureuëng nyang laén. Watée ka u Madinah, nyan berarti watée ka hijrah Nabi u Madinah, nyan Khadijah hana lé, keunoe ubak Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek nyang berbahagia, geujak tanyong lé Abu Bakar bak aneuk geuh. Toh aneuk? Aisyah. Aisyah nyoe peurumoh Nabi. Aisyah, na lôn ayah. Ayah, lôn na peue keuneuk tanyong bak gata. Peue nan ayah? Peue na sunnah Nabi nyang gohlom lôn peubuet? Geujaweueb lé Aisyah, le that-that ayah. Sunnah Nabi nyang ka lheueh lôn peubuet le that-that. Mantong na saboh teuk nyang tinggai. Peue teuma aneuk nyan? Biasa jih ayah. Biasa jih Rasulullah watée beungoh lheueh geuseumayang duha, yoh gohlom geujak ho laén, geujak u pasai lé, geumé ruti, geumé ié bu, geujak suleueng keu Yahudi. Na itamong ata ubeut nyang teuboh lam babah. Lôn peuleupah u dalam nyoe. Kai meuteumé pajoh tanyong kamoe mulai. Dan nyang geusong, geusong mulai boh na ka u dalam. Ka. Meuri garu rukung tu. Jadi kan, singoh laju geujak Abu Bakar geumé ruti, geumé ié bu, geusuleueng keu Yahudi nyan. Watée geusuleueng, itanyong lé Yahudi nyan, "Soe droe keuh?" Itanyong langsong. Pakon meunan geutanyong? Ukalon hana lagée biasa ureuëng tuleueng-tuleueng tieb-tieb uroe, lagée beda that meunan. Beda kiban? Lagée gasa nyoe leumbut jih. Brat sangat. Lagée leumbut that nyang awai jih. Iteupeue leumbut. Nyoe gasa nyoe. Lôn sahabat gobnyan, beutôi Abu Bakar. Meundroe ho. Droeneuh nyan ka neuwoe bak Allah. Lôn jak lôn bantu. Nan turi droeneuh soe nyang tuleueng-tuleueng ruti lawét nyoe? Hana. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, nabi terakhir nyang lôn deungoe bak awak nyoe nyang neuteunak-teunak lé droe sabe keunan. Meudiklik lé Yahudi nyan beu raya iklik. Nyan Nabi Allah, nyan Muhammad nyan. Meunyoe meunan, salah rayeuk peue nyang lôn pike lawét nyoe. Peue cit peugah lawét nyoe hana gata akai. Leupah brat-brat kuteunak, tieb-tieb uroe jak lom jak tuleueng makanan keu lôn. Meunyoe meunan ka salah rayeuk lôn. Dudoe Yahudi nyoe tamong Islam. Nyan, nyang keu nyan contoh, jeuet keu contoh. Maka Islam berkembang watée nyan di nanggroe Mekah. Demikian pula di Madinah dan seluruh jazirah Arab. Kon mau jong peudeueng. Ngon peue cit? Bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Dengan kebijaksanaan Rasulullah dalam menyampaikan dakwah dan dengan pelajaran yang mulia, maka Nabi berani neukheun, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Sesungguhnya lôn neubangkit lé Allah, artinya geuutus lé Allah untuk menyempurnakan Akhlak manusia, untuk jak peugét akai ureuëng, karena gobnyan gét that akai. Maka ureuëng syiek nyang berbahagia, meunyoe peureulée geutanyoe nyoe ipatéh lé ureuëng inong teuh i rumoh untuk item seumayang. Tanyoe beurajin salat, tanyoe beurajin taibadat, manjadi contoh keu ureuëng inong. Ureuëng inong ka ipatéh, mangat ipatéh lé aneuëk. Mandua geutanyoe nyoe beuna dalam ibadat, supaya ipatéh lé aneuëk. Óh tapeugah, óh tatunyok, teupat peutunyok. Teutapi teungku, meunyoe hana meunan, nyoe peutunyok nyoe han teupat. Maka lam peureulée lam rumoh tangga, tanyoe beudisegani bukan ditakuti. Tanyoe beudisegani bukan ditakuti. Rasulullah hana ditakuti teungku lé keuluwarga, tapi disegani, takzim. Maka sidroe aneuëk keu yah kon teumakot, hana peureulée. Meunyoe teumakot, di tawoe tanyoe aneuk miet rot likot moh beudôh. Bai kalon su honda yah, atau honda moto yah, impeugah ju ngon adék, "Dek, ureuëng woe malam baroe ka woe lom." Kon yah itu, ureuëng woe malam baroe. Ureuëng malam baroe i rumoh nyoe keunoe meukai-meukai nyan, han ka woe lom ipat. Meukiban nasib tanyoe lam blang ju deh. Ti tawoe tanyoe keudeh lam blang ya dua aneuk miet, pat iduek bahagia, keupeue péng dum aneuk miet, ya tanyoe kon diseugan, tapi teumakot. Ha, pakon pajan tapi ingat kana jih teumakot ureuëng tanyoe. Ha, sabab ladôm bingkeng. Bingkeng luar biasa. Nyan keuh sifeuet ghadab nyang neupeugah bunoe. Bèk nyang kadang-kadang ureueng inong awai pumanö aneuk miet nyan pih salah, teulai pumanö nyan pih salah. Hana meutu'oh peugöt lé ureueng inong. Ban geuwoe aneuk geuh nyan aneuk kali pumanö. Ameudeh ka mutôi salah. Nyoe peue ka bari-bari mandum. Ka lagak-lagak that hom jak. Hana jak saho ayah ka lôn pumanö. Ha, ka wangi-wangi mandum. Meunyoe keuneuk peusalah, na jak saja salah. Maka geupeugah lé Imam Syafi'i, geupeugah lé Nabi, deungoe beugöt ureueng agam. Kalau istrimu sudah baik, kalau istrimu sudah baik, jangan mencari-cari kesalahan mereka. Meunyoe inong gata ka beutôi, bèk tamita-mita salah nyang meugeupeuingat keu ureueng agam. Jadi, meunyoe geumita salah, na salah bunoe. Ban geuwoe ka pumanö aneuk miet mandum. Noe ya lé, awai that pumanö aneuk miet kon? Hana awai ayah hai, hai, karena aneuk miet nyoe ramé na meunam mi berarti awai tapumanö awai lé. Satu nanti tapumanö droe pih ka beureh, tapeuseunang bu-bu ka mangat na meuganggu ngon aneuk miet. Malam nyoe pih meunasah na beuet, awai that beuet. Bèk le that pidato, cit bangai kah. Nyan awai geupumanö, meu'en lom, kuto lom, ka bangai kah, cit bangai kah. Pokok jih reuncana peusalah bunoe. Geukheun lé ureueng tuha, meunyoe tabanci le that peue ada, le that peue daleh, meunyoe tagaséh salah pih beuna. Nyan ka salah. Nyan ureueng agam lé. Nyan ka salah. Ureueng agam, ureueng inong sayang, jeuet, jeuet ayah, jeuet, ka salah lôn, ka rhot pumanö awai that ka salah lôn, neupeumeu'ah lôn. Nyan ureueng inong nyang tem saba. Meunyoe ureueng inong nyang hi peutinju keunoe ko, tajok u ateueh tajok. Pat salah. Ditaka sigoe paih keunong bak lhong, lam umpeuen. Ka salah, ka. Seupôt singoh hana teuka manoe. Ka poh 6 seupôt hana manoe aneuk miet, iteng lé aneuk miet nyang galak manoe. Mama, tanyoe seupôt nyoe hana manoe. Hana manoe aneuk seupôt nyoe. Eh, ngon manoe barô mantong. Pakon meunan mamak, seupôt barô ka lheueh mamak, mamak pumanö aneuk rab meuninggai mak. Seuôt aneuk nyang paleng tuha sidroe lam kawan. Meuyah sabe salah gob. Salah. Mak pih hana meupeue tem yah nyan nyang meuka salah. Yah bingkeng tulông. Geutôk mak sikrek, dah na kutem ngon nyang ka hana lahé kah, nyang pih ka payah laiem lom. Nyan kan? Nyang gara-gara tanyoe mandum, ha, beutôi, ha? Seupôt singoh ka hana manoe. Teungoh 7 woe bos. Lhèe droe barô pumanö. Aneuk miet nam tinggai lhèe teuk. Nyang peue mantong makmon lhèe droe teuk? Teungoh pumanö ayah. Pila tamanoe kok? Peugah, barô bèk awai-awai that pumanö untuk kutolong ngon muat. Bèk le that awak tampa aneuk, ka cit cerewet that. Nyang kana ingin menyalahkan ureueng inong. Nyan. Bèk meunan. Kiban cit sidroe ureueng agam. Rasulullah watèe geuwoe rumoh geukalon peurumoh bak dapu. Gohlom lheueh buet. Nyan pang ulée alam nunggu pangkat hayeue that-that, deurajat mulia that-that. Bak dapu geujak, geujak bantu peurumoh magun. Hana seugan-seugan ngon jaroe mulia, hana mulia jaroe tanyoe. Baik jaroe droe maupun jaroe lôn, dibanding jaroe Rasulullah. Jaroe Rasulullah lam aneuk jaroe nyan ié teubiet. Lam aneuk jaroe, ruweueng jaroe. Watée teubiet ié lam jaroe meutuwah nyan, nyan jiitueng seumayang ureuëng, jijieb droe ureuëng bak jieb lam jaroe Nabi keu lam jaroe tanyoe. Tapi ngon jaroe mulia nyan kheueh geubantu ureuëng inong bak dapu. Hana gengsi. Inilah tauladan. Nyoe keuh nyoe contoh teungku mangat bahagia lam rumoh tangga. Nabi sayang that keu aneuk. Watée geuteubiet u luwa rumoh geusapa, meununggu lôn tuan lakée idin. Geuh, ya Rasulullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beurangkat. Nyan aneuk geucom. Fatimah bak talak geucom. Fatimah aneuk nyang keuneulheueh geucom watée Nabi geuteubiet. Watée neuwoe Nabi u rumoh, aneuk nyang peurtama geucom bak talak Fatimah Az-Zahra. Sayang that-that Nabi keu Fatimah. Boh até. Geukheun bak Saidina Ali, watée geupeukawen ngon Saidina Ali, "Ali, lôn peuingat bak gata, menyakiti Fatimah sama dengan menyakitiku. Menyakitiku, maka sama dengan kamu menyakiti Allah. Sedangkan soe nyang menyakiti Allah, teumpat hana laén ngon neuraka." Sampai Saidina Ali geukheun bak Fatimah, "Fatimah, nyan aneuk syedara lôn." Geupeutunyok Saidina Ali, "Jangan pernah engkau sakiti Ali. Sebab kalau dia sakit, ayahmu jadi sakit." Nyan meunan Nabi. Sehingga bak saboh watée Saidina Ali rhoh tanyong, "Ya Rasulullah, droeneuh soe sayang keu lôn ngon keu Fatimah?" Nyang ka rhoh tanyong meunan. Ka keu rhoh tanyong. Geujaweueb lé Nabi, "Ali, engkau anak yang kucintai. Fatimah anak yang paling kusayangi." Nyan ada peh perasaan droe. Gata anak yang paling lôn cintai. Fatimah anak yang paling kusayangi. Nyan, pakon geukheun meunan? Saidina Ali, ureuëng nyang geurestu lé Allah meukawen ngon Fatimah. Saidina Ali. Fatimah hana meukawen ngon sidroe ureuëng beurangkasoe laén, meunyoe gohlom trok beurita dari Allah Subhanahu wa Taala. Kon sembarangan. Awak nyoe lawét nyoe dong kaya ka mulai ya peugah-peugah kon-kon bak YouTube, tapi ureuëng gob kon ureuëng Islam. Mudah-mudahan aneuk Islam bèk ikut-ikutan. Hanjeuet beuranggoe ngon Fatimah, aneuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat trok dum jak lamar Fatimah, mamandum geutulak lamaran. Peuet kiban geukheun lé Nabi, gohlom trok peurintah dari Allah untuk menikahkan Fatimah. "Saya menunggu keputusan dari Allah." Soe-soe na trok nyang geujaweueb, "Lôn preh keputusan dari Allah, lôn preh keputusan dari Allah." Gohlom trok keputusan. Soe-soe na trok, ya Allah mandum. Sahabat-sahabat Nabi mandum jak lamar Fatimah. Watée woe hana beungéh. Ka lagée model tanyoe, watée woe meunoe hana, aba meunoe na. Model-model tanyoe, pane geujak tueng keu nyoe, kon jéh geupreh. Model nyang le unta, nyan basa bak tanyoe. Namanya jameun unta. Hana basa meunan. Sahabat nyoe, sahabat jih, ka habéh trok mandum. Kheun lé sahabat, nyoe terakhir, aba nyoe le terakhir nyoe, tatôp inoe ka jeuet tameudoa. Hai, kadang Rasulullah geupreh-preh Saidina Ali. Kadang preh-preh Saidina Ali. Taci jak peugah bak Ali, ya, tayue lamar. Nyan akai sahabat nyan, nyang beutôi-beutôi sahabat. Meunyoe tanyoe, maksud tanyoe ngon ngon. Tayue lamar lé tanyoe, aneuk inong nyan hai tem. Sang han tatem peugah lé keu ngon nyan, meunyoe tanyoe. Sabab meunyoe tem ngon ngon teuk meuramah tanyoe. Meukeun peue tapeugah keu ngon tanyoe, kadang itong tanyoe, itong ngon tanyoe. Tabangai beukah meunyoe itong ngon tanyoe, di uroe raya rumoh kah ilée mé, hama ié mata. Ini mi hai tem tanyoe, jih-jih bèk. Tapi akai sahabat Nabi kon meunan. Saidina Ali geujak pakat. Geujak seutôt Saidina Ali meusaboh nyan. Meurumpok Saidina Ali teungku ipat lam lampôh kurma gob. Peubuet teungoh geutueng upah peuet ié kurma. Dan lagée basa tanyoe, tanyoe seutôt ngon lam blang meurumpok teungoh peuet ié padé gob. Tueng upah. Geujaklah keunan para sahabat keunan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Neupiôh?" "Gét." Hon jak. Ali, taduek ilée, na peue-peue kamoe tanyong. Gata peue hana reuncana meukawen? Gata hana reuncana meukawen? Ka seungab Saidina Ali. Hana geujaweueb. Geutanyong sikrek teuk, keu Fatimah na galak teuh? Nyan brat lom Teungku Inong. Watée geutanyong nyan, keu Fatimah na galak teuh? Ié mata Saidina Ali rhom trop-trop. Pakon Ali, meunoe meunyoe masalah meukawen, tanyoe nyang normal kiban bék tameukawen. Mandum ureuëng agam galak keu ureuëng inong, mandum ureuëng inong galak keu ureuëng agam, nyan fitrah manusia, nyan lumrah, biasa, hana aneh. Tapi keutika neutanyong keu Fatimah na galak, meunoe, meunyoe na ureuëng agam lam donya nyoe hana galak keu Fatimah, nyan utak ureuëng nyan payah tapeuriksa. Kadang keuraleuek lam ulée. Ndak bahasa ulée. Berarti hana normal ureuëng meunyoe peugah hana galak keu Fatimah. Fatimah punya kelebihan luar biasa. Ureuëng cantik pasti, paleng lagak Fatimah. Aneuk Nabi. Akai geuh that, taat luar biasa. Taat that, taat that. Luar biasa taat Fatimah. Tapi nyang membuat lôn sedih, sedih lôn meunoe, lagée-lagée hana mungkin sa, nyang meunan. Geuseuôt ju sahabat lam kawan, "Ali, meunyoe peukara beulanja kamoe tanggong, kamoe meuripée, kamoe tulông gata." Beudôh Ali jak, "Bék, ya, ya. Meunyoe hana beulanja, eunteuk peugah bak kamoe." Geujak Ali, geujak bak Rasulullah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ban geukalon Ali, ham, biék wajah Nabi nunggu. Iwoe seumangat langsung luar biasa. Seunang that-that ban geukalon. "Tapi oh Ali." "Gét, ya Rasulullah." "Ho tajak, peue na ba Ali?" Ci peugah. "Meunoe, ya Rasulullah. Lôn tuan lakée meuáh, kadang nyoe kureueng cocok narit lôn atau tidak pantas." "Silakan, Ali." "Lôn jak tanyong meunoe, ya Rasulullah. Lôn jak peugah isi até, lôn minat that meukeuluwarga ngon Fatimah." Ruméh laju Nabi cit nyang preh-preh. Pakon preh-preh nyan? Trok Saidina Ali ban geuwoe mantong Jibril u rumoh. Jibril ban geuwoe mantong dari Nabi. Geujak peugah meunoe, "Muhammad, Allah merestui pernikahan putri gata yang tercinta, Siti Fatimah Az-Zahra dengan Ali karramallahu wajhah." Ban mantong. Nyan Jibril han geuwoe ilée geujak meurumpok ngon Allah, meunyoe gohlom trok Saidina Ali. Lagée nyan Saidina Ali ka buka pintoe, ka geupastikan ka trok, baru Jibril geuwéh. Nyang geuceurita lé Nabi bak Saidina Ali. Geutanyong bak Fatimah, "Fatimah, na lôn ayah, neuk, Ali jak tanyong gata, neuk, jak lamar gata, neuk, Fatimah." Geuiem Fatimah. Hana jaweueb-jaweueb. Watée ka na padum minét geuiem, geukheun lé Nabi, "Diam artinya setuju." Nah, diam artinya setuju. Man jeuet tapakée keu geutanyoe, tanyong. Jeuet. Meusen tanyong bak Nabi, "Ya, Abu Aziz jak lamar kah kiban?" Iem keudroe. Nyan bék neukheun, diam artinya setuju, payah neubeuet bu lé droe thon-thon. Ateueh muka jih neungieng. Neungieng ateueh muka, ipeutunyok lé wajah setuju ngon han. Nyan meuneupeudeh nyan dak tanyoe mandum jeuet taeu. Ha? Jeuet taeu mandum. Ha, i Nabi geutanyong meunan, geutuoh nilai Fatimah. Diam artinya setuju. Maka dudoe geupeunikahlah Siti Fatimah Az-Zahra dengan Saidina Ali karramallahu wajhah. Untuk menikah mantong, campur tangan Allah Subhanahu wa Taala luar biasa terhadap keluarga Nabi. Maka jangan pernah kita menghina mereka semuanya. Akhirnya, prinsip bak meutuah ayah berbahagia. Rayeuk that teurimong gaséh kepada geutanyoe mandum. Rayeuk that hormat dan teurimong gaséh lôn kepada Pak Keuchik, kepada Teungku Imum, kepada sekretaris gampông, kepada tokoh masyarakat, kepada para pemuda, kepada para pemudi, dan kepada seluruh masyarakat gampông Desa Jeumpa dan sekitarnya. Demikian pula kepada Abi nyang ka lheueh geupeumulia acara nyoe malam nyoe. Dan terima kasih dan penghormatan lôn tuan terakhir.